Cov nyuj ej no tsis cab los li, tus tim tej ib ntsis tias txog npe ces cab tsis los ces ntoo ces ntoo xwb os. Muab cab ib ntsis nkag no ces nws ib pliag ces rov qab cab los tsis kam los li no. Nyuj ej mus thaum no tsis tau cab los. Kuv ntev tas tas. Cas koj tus tim ko tawm li. Cab tus twg ne, cab tus twg ho cab tawm tus twg cab los ne. Txhob qhov twg qhov twg xwb. Ib no tshuab pom. Lub zog tus no ntau tab tab. Tsis nrau tus tod tej zaum ntshai. Muaj tus nws lam ua no tab sis nws nrau thiab. Tsis kam nrau tus no. Tsis kam nrau na qub no. Tsis kam nrau tus no. Tus tom no mas ntshai muab cab tawm. Koj saib tus twg? Pom xwb xwb. Tau txog thib. Txog thib koj mus thaij saib. Txog thib os. Tsis zoo rub, xov tooj ko tsis zoo li koob thaij no na. Ua laib los ze thiab. Yog koj rub los ze no ces tsis yog, tiam sis mas nws pom tsis tshua tseeb no. Ze, nws ze thiab, ze mus no thiab. Muaj ces kom txheem. No ze, no yog rub los ze. Tus no ntag pas. Los na los. Khub thib ob na, khub no na. Nyuj ej na, khub no na. Muab tus me nram no coj tso nrau tus loj no. Nws nyuj seem ntev no, nws pom nrau li cas los. Tus me ntawd no, no tsis muaj neeg yuav cas no tsis yuav. Nyuj me lawv heev nqi siab lawm, 40 lab. Kub zoo heev, kub zoo heev. Khub ej ces khub no ntag. Nyuj ej khub no. No pab yog tias tus no luaj ib kawg kiag nyuj seem no thiab no. Ntawd los, ua txog txij lawv kab rau yog kuv koj tias yeej tsis rau kiag tam sim no lawm. Rau kiag tam sim no seb ua cas lawm. Loj no tsis nrau tus ntawd ces tas lauj. Ua yog khub nyuj ej no tsis kam nrau thiab lawm. Cov no cov nyuj seem na tab sis kawg ho tsis kam nrau tus ntawm no. No tsis kam nrau ces muab cab tawm mus no. Cov nrau mas nej yuav pom tias zoo cas no. Muab cab tawm no. Tsis kam nrau ces muab cab tawm. Coj nkag los kiag na. Khub thib peb no khub no. Khub thib ib tsis nrau ces nyuj ces tsis nrau tsis nrau. Nyuj ces xaiv khub thib ib mas yuav tsum xaiv kom tsawv. Ob tug no, ob tug nyuj nyeeb no ces rau ces nrau xwb. Cov tsis nrau thiab na, nws yeej nrau. Ntawd tus, tus ntawd tus twb tsis yeej ntawm xaiv tus ntawd tus ne. Tus tam sim lawv cab nkag na. Swb ntawm xaiv tus. Tus koj ntsia lawv tus tiv seej sim na tus nyuj naj nyeeb ntawd. Zoo nkaus uas nws ua nws xem xoo ntxim nrau li yom. Ua nrau kub. Nkag los kiag na. Cuag twm xwb ntag no. No ceev na. Tso lub tom no kom ntshai li ntshai xwb, txog khiav tau. Peb khub no. Ib co lam tau nyuj sib nraus, kam muab kam muab txog ib tug pas li. Tsis muaj txog ib tug pas li, nej yuav cas yus. Muab kam ntej tsis tau los. Ces tiag, ob tug no ntxim yuav nrau ob tug no. Nrau kiag, nrau kiag ntawd lawm, khub thib peb no. Thib peb lawm khub no. Xoob no ntshe xoom xaim lauj. Tus liab ntawd thiaj txawj kub dua. Ntshai lauj. Kub no ntshai heev, chob twb ncho pob ntseg. Dam no yeej kiag na. Tus tim no swb na. Ntes kom laib me, ntes tsis laib ntsis pob tw ceeb rau tod thiab ntag. Tus tswv tsis los ces. Puag li puag li li tsov. Khub thib plaub na, khub no na. Thib plaub na, nrau ntawm Noob Xas na. Nrau, khub no, yuav pom lawm khub no na. Khub no nrau zog xwb khub no. Coj pa lug xwb lauj. Yog nej tuav xov tooj nej nyuj khiav los nej tsis pom. Nws paub paub. Tus daj. Kub zoo tiag tus no yom. Tub no mas pom laj kab toog li. Ub, yus nqa hlo lawm ub. Ub, yim kiag lawm. Tus dub 25 lab na lawv yuav. Yus, yus, ub yus. Ub yus. Ub yus. Ub yus, ub yus, ub yus, ub yus, ub yus. Tais lawm. Ub, tsis tau tais lawm. Ub, ub, tau tais lawm. Twb tais no, tau tais lawm. Ub yus, ub yus, tais no lawm. Ub, tais kiag lawm. Raj tais kiag lawm. Tais mas tais tim laj kab. Ub yus, tawm lawm lauj, tawm sab nraud kiag lawm. Tus no dig kawg tab sis cov tsis nqa thiab nws tsis txawj ntsais yeej kiag lawm tus no. Tus lawv yuav los na. Kawg yog no nplawm roog no. Tus no yeej kiag lawm. Tsis tuav kooj tsum los lawm. Ub, tsis tsis no. Ub yus, ub yus, ub yus, ub yus, tsis yooj yim kiag lawm khub no. Ub yus, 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 dub yuav tais lawm. Tus dub no yuav tshwb lawm. Ub yus, ub yus, khiav lawm. Tshwb lawm. Tus liab no txawj kawg lawm, tus liab no. Yeej kiag qhov nej pom no ntag lawm, tus liab no. Chob Yaj thiab. Yaj tus nraud lawm. Nraud kiag lawm, tsis yooj yim lawm. Ub, ub yus, ub yus, ub yus. Ub yus, nqa hlo xwb. Ub yus, ub yus, ub yus. Tsis yooj yim kiag. Ub, cov me nyuj ua nrau sawv teev no mas tau ntshai kawg lawm. Yeej kiag lawm. Liab tim no yeej kiag lawm. Tus dab tom no swb. Yeej kiag lawm. Nyuj ces xav laib cov nrau mos liam no, cov nyuj txawj mus cas los. Me nyuj no nrau tau txaus ntshai kawg. Me nyuj ces ib nrau li nej pom, txaus ntshai kawg thiab. Yog tias tus no ua ib teg kom tus no ntes zog tej nyob xwb ntag. Yeej kiag na. Tus no tus swb. Tsis pheej thim pheej thim. Ntuj twb yuav nplaum nkaus xwb koj ne. Cov ntawd mas nws ua kub xwb ces nws tsis nplaum. Nplaum xwb tsis nplaum ces lawv mos tas zog tas zog ces nws txhob qab. Tus ntawd yuav ib phav tawm los. Xav los kiag no. Nej yuav pom ntawd ob tug me nyuj no. Tsis kam nrau lawm, tsis kam nrau lawm. Dawb paug xwb ne. Nyiaj kub. Tsis Nrau li. Tsis nrau os. Cov nyuj nrau nrau yeej cia li tig pob tw xwb tiag, nws fiav si los ces nqa hlo lawm no xwb ho. Nws ntawd tab sis nws fiav si los ces nqa hlo no xwb mas cov nyuj no twb yog nyuj txawj. Tsis nrau kuv no. Los kiag, cab los kiag nej pom no. Yog tus dub no cas. Tus twg nws xeeb xaim ces koj muab niag ntawd, niag yeej ntawd cab no ces cab niag ntawd lawm hnab ces nrau. Yog tias nws tov swb lawm ces nws muaj siab ces ob leeg cab mus ces nrau, nrau tus daj na. Cab nqis loo lawm. Ub no nyuj txawj lawm, cab sij mus xav. Tus liab dub ntawm no ces pheej pheej lawm. Ces nrau seb zoo cas. Kam nrau xwb, kam mas yeej tsis muaj cas xwb na. Ob hauv ua ntej thiab tsis ua ntsais kub thiab, nrog kom ob tug tsov tag nrho. Nrau xwb xwb tsis nrau tsis hais. Npaj cug xwb ho, yeej neeb tus ntawd. Kuv yuav nrau ces koj tsis tig los ne. Nyias pom tus tsis xav qhib ntawm na, koj tig los kuv nqa hlo xwb ntag no xwb ntag. Ua luaj yuav tuaj tso ntug, kuv nqa loo lawm, muaj ceem tiag tiag. Ua yus, tej kub xwb, ua yus, ua yus, tej kub mas zoo no lawm. Ua yus, kub nim tiag. Ob tug no. Maiv kub kiag tus dub sab no. Ces thib ob no ces yuav tawm ces tawm tej. Zoo nraug tiag. Xais lauj. Xais kiag. Thaum qab ua kub xwb. Cov nyuj txawj no lawv yeej tsis muab coj mus twb hauv. Nqa tus twg ces chob kiag xwb. Nrad cov mus nyob ze tag npaum yeej thaij tsis pom li. Pom lawm, ua yus, ua yus, ua yus, ua yus, ua yus, ua yus, ua yus. Koj yuav los cia, ua yus, yeej kiag. Kub ntas lawm. Lawv nqis thib no kiag lawm. Tom no swb lawm. Thaj ob kub, ob peb kub lawm. Yeej kiag qhov no, tus no kheej kawg kiag lawm. Nyiaj neeb ha.